Bon bini na nos les di Papiamentu. E tema di e periodo aki ta abilidatnan di idioma. Den e video aki nos ta bai presenta vokabulario di Papiamentu. Nos ta bai trata e dianan di siman. Si bo no sa e dianan di siman ainda na Papiamentu, ku e video aki bo por siña nan i memorisá nan. Awor, kisas bo ta puntra bo mes kon mi ta hasi siña nan. Simpel, djis keda ripití nan te ora bo sa nan tur for di kabes. Oke, ban kuminsá. Djaluna. Bo tabata sa ku djaluna ta e dia ménos gustá di siman? Djamars. Bo tabata sa ku djamars, kompará ku djaluna, ta un dia di trabou hopi mas produktivo? Djarason. Bo tabata sa ku djarason ta e úniko dia di siman ku bo ta skibi ku un aksènt skèrpi riba e promé a? Djaweps. Bo tabata sa ku nan ta yama djaweps djabièrnè chikí? I ku mayoria trahadó ta kontentu pasobra siguiente dia ta djabièrnè? Djabièrnè! Bo tabata sa ku djabièrnè ta e dia mas sperá di siman? Happy hour! Djasabra! Bo tabata sa ku djasabra ta e dia ku tur hende ke ta liber di tur trabou? Djadumingu! Bo tabata sa ku djadumingu ta un dia ku mayoria hende ta bishitá nan iglesia? Oké, m'a ripití nan tur un bia mas, Djaluna, djamars, djarason, djaweps, djabièrnè, djasabra i djadumingu. Nos por kanta nan tambe, Djaluna, djamars, djarason, djaweps, Djabièrnè, djasabra i djadumingu Djaluna, djamars, djarason, djaweps Djabièrnè, djasabra i djadumingu En fin, keda ripití nan tur te ora bo por menshoná nan tur for di kabes. Kòrda hasi bo máksimo esfuerso pa siña nos dushi idioma Papiamentu. Danki pa bo atenshon i éksito!